Santo Rosario de Perdón y Sanación. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Jesús mío, perdón y misericordia por los méritos de tus santas llagas. Señor mío Jesucristo, Dios y hombre verdadero, Creador Padre y Redentor mío, por ser vos quien sois bondad infinita, y porque os amo sobre todas las cosas, me pesa de todo corazón de haberos ofendido. También me pesa porque podéis castigarme con las penas del infierno. Ayudado de vuestra divina gracia, propongo firmemente nunca más pecar, confesarme y cumplir la penitencia que me fuera impuesta. Amén. El perdón es la puerta a la reconciliación en cualquier relación que necesita restaurarse y el paso previo para poder amarnos los unos a los otros. No se puede amar sin perdonar. El objetivo de la vida es el amor. Si se guarda rencor, no se puede alcanzar. Jesús nos enseña: no juzguen y no serán juzgados. No condenen y no serán condenados. Perdonen y serán perdonados. No olvidemos, hermanos, necesitamos el sacramento de la reconciliación en nuestras vidas. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Primer misterio. En este misterio pedimos tener paz en el corazón y poder comprender y disculpar. No es de Dios lo que roba la paz del alma. Algo que debe caracterizar a quien es de Dios es la paz en su alma. Y esa paz está en su corazón y también la transmite. Jesús de Nazaret fue consagrado por Dios, que le dio Espíritu Santo y poder. Y como Dios estaba con él, pasó haciendo el bien y sanando a los oprimidos por el diablo. Comprender y disculpar es ponernos siempre en las circunstancias del prójimo. Comprenderás, disculparás, corregirás cuando y cómo sea necesario, llenarás el mundo de caridad. No juzguen y no serán juzgados. No condenen y no serán condenados. Perdonen y serán perdonados. Madre, ayúdame a ganar la paz en mi corazón, perdonando y comprendiendo a los que me han hecho daño. En este momento, traigo a mi mente a todas esas personas. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Yo amo y perdono. Yo perdono y amo. Jesús mío, perdón y misericordia por los méritos de tus santas llagas. Yo amo y perdono. Yo perdono y amo. Jesús mío, perdón y misericordia por los méritos de tus santas llagas. Yo amo y perdono. Yo perdono y amo. Jesús mío, perdón y misericordia por los méritos de tus santas llagas.
Yo amo y perdono, yo perdono y amo. Jesús mío, perdón y misericordia por los méritos de tus santas llagas. Yo amo y perdono, yo perdono y amo. Jesús mío, perdón y misericordia por los méritos de tus santas llagas. Yo amo y perdono, yo perdono y amo. Jesús mío, perdón y misericordia por los méritos de tus santas llagas. Yo amo y perdono, yo perdono y amo. Jesús mío, perdón y misericordia por los méritos de tus santas llagas. Yo amo y perdono, yo perdono y amo. Jesús mío, perdón y misericordia por los méritos de tus santas llagas. Yo amo y perdono, yo perdono y amo. Jesús mío, perdón y misericordia por los méritos de tus santas llagas. Yo amo y perdono, yo perdono y amo. Jesús mío, perdón y misericordia por los méritos de tus santas llagas. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Segundo misterio. En este misterio pedimos poder vencer el orgullo y la ira. Debemos esforzarnos, si es preciso, en perdonar siempre a quienes nos ofenden desde el primer instante, ya que por grande que sea el prejuicio o la ofensa que nos hagan, más nos ha perdonado Dios a cada uno de nosotros. Perdona nuestras ofensas, así como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No reprendas cuando sienta la indignación por la falta cometida. Vamos a conseguir más con una palabra afectuosa que con 3 horas de pelea. Aprended de mí que soy manso y humilde de corazón. Madre, ayúdanos a vencer el orgullo y la ira que nos hace estar lejos de tu Hijo. Trae a mi mente a toda persona con la que fui orgullosa y lastimé con mi ira. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Yo amo y perdono. Yo perdono y amo. Jesús mío, perdón y misericordia por los méritos de tus santas llagas. Yo amo y perdono, yo perdono y amo. Jesús mío, perdón y misericordia por los méritos de tus santas llagas. Yo amo y perdono, yo perdono y amo. Jesús mío, perdón y misericordia por los méritos de tus santas llagas. Yo amo y perdono, yo perdono y amo. Jesús mío, perdón y misericordia por los méritos de tus santas llagas. Yo amo y perdono, yo perdono y amo. Jesús mío, perdón y misericordia por los méritos de tus santas llagas. Yo amo y perdono, yo perdono y amo. Jesús mío, perdón y misericordia por los méritos de tus santas llagas. Yo amo y perdono, yo perdono y amo. Jesús mío, perdón y misericordia por los méritos de tus santas llagas. Yo amo y perdono, yo perdono y amo. Jesús mío, perdón y misericordia por los méritos de tus santas llagas. Yo amo y perdono, yo perdono y amo. Jesús mío, perdón y misericordia por los méritos de tus santas llagas. Yo amo y perdono, yo perdono y amo. Jesús mío, perdón y misericordia por los méritos de tus santas llagas. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Tercer misterio. En este misterio pedimos para poder vencer el resentimiento y la discordia familiar. ¿Qué alma más triste la de los que guardan celosamente una lista de agravios recibidos?
perdonar. Perdonar con toda el alma y sin resquicio de rencor. Y Jesús decía, Padre, perdónalos porque no saben lo que hacen. Y repartieron entre sí sus vestidos, echando suertes. La paciencia es la que nos impulsa a ser comprensivos con los demás, persuadidos de que las almas, como el buen vino, se mejoran con el tiempo. Con toda humildad y mansedumbre, con longanimidad, sobrellevándonos unos a otros con caridad. Madre, ayúdanos a vencer el resentimiento y traer la armonía en nuestros hogares para que tu santo Hijo pueda reinar en ella. Traemos a nuestra mente cada integrante de nuestra familia. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Yo amo y perdono. Yo perdono y amo. Jesús mío, perdón y misericordia por los méritos de tus santas llagas. Yo amo y perdono, yo perdono y amo. Jesús mío, perdón y misericordia por los méritos de tus santas llagas. Yo amo y perdono, yo perdono y amo. Jesús mío, perdón y misericordia por los méritos de tus santas llagas. Yo amo y perdono, yo perdono y amo. Jesús mío, perdón y misericordia por los méritos de tus santas llagas. Yo amo y perdono, yo perdono y amo. Jesús mío, perdón y misericordia por los méritos de tus santas llagas. Yo amo y perdono, yo perdono y amo. Jesús mío, perdón y misericordia por los méritos de tus santas llagas. Yo amo y perdono, yo perdono y amo. Jesús mío, perdón y misericordia por los méritos de tus santas llagas. Yo amo y perdono, yo perdono y amo. Jesús mío, perdón y misericordia por los méritos de tus santas llagas. Yo amo y perdono, yo perdono y amo. Jesús mío, perdón y misericordia por los méritos de tus santas llagas. Yo amo y perdono, yo perdono y amo. Jesús mío, perdón y misericordia por los méritos de tus santas llagas. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Cuarto misterio. En este misterio pedimos aprender a dar el primer paso y saber devolver bien por mal. Nuestro Padre del cielo perdona cualquier ofensa. Cuando el Hijo vuelve de nuevo a Él, cuando se arrepiente y pide perdón, nuestro Señor es tan Padre que previene nuestros deseos de ser perdonados y se adelanta, abriéndonos los brazos con su gracia. El Señor tomó la iniciativa, viniendo a nuestro encuentro, nos dio ese ejemplo. Deja ahí tu ofrenda ante el altar, ve primero a reconciliarte con tu hermano. Devolver bien por mal. Valemos tanto para el Señor que el mismo Hijo de Dios se entrega para redimirnos, para limpiarnos, para elevarnos. No te dejes vencer por el mal, al contrario, vence el mal con el bien. Madre, ayúdanos a dar ese primer paso para perdonar o pedir perdón y que de nosotros siempre salga el bien. Traemos a nuestra mente a esas personas que tenemos que perdonar o pedir perdón. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas,
como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Yo amo y perdono, yo perdono y amo. Jesús mío, perdón y misericordia, por los méritos de tus santas llagas. Yo amo y perdono, yo perdono y amo. Jesús mío, perdón y misericordia, por los méritos de tus santas llagas. Yo amo y perdono, yo perdono y amo. Jesús mío, perdón y misericordia, por los méritos de tus santas llagas. Yo amo y perdono, yo perdono y amo. Jesús mío, perdón y misericordia, por los méritos de tus santas llagas. Yo amo y perdono, yo perdono y amo. Jesús mío, perdón y misericordia, por los méritos de tus santas llagas. Yo amo y perdono, yo perdono y amo. Jesús mío, perdón y misericordia, por los méritos de tus santas llagas. Yo amo y perdono, yo perdono y amo. Jesús mío, perdón y misericordia, por los méritos de tus santas llagas. Yo amo y perdono, yo perdono y amo. Jesús mío, perdón y misericordia, por los méritos de tus santas llagas. Yo amo y perdono, yo perdono y amo. Jesús mío, perdón y misericordia, por los méritos de tus santas llagas. Yo amo y perdono, yo perdono y amo. Jesús mío, perdón y misericordia, por los méritos de tus santas llagas. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Quinto misterio. En este misterio pedimos ayuda a nuestra Madre del Cielo. Debió de sufrir mucho el corazón dulcísimo de María al presenciar aquella crueldad colectiva, aquel ensañamiento que fue de parte de los verdugos, la pasión y muerte de Jesús. Pero María no habla. Como su Hijo, ama, calla y perdona. Esa es la fuerza del amor. Cuando somos de verdad hijos de María, comprendemos esa actitud del Señor. De modo que se agranda nuestro corazón y tenemos entrañas de misericordia. Aprendamos a poner nuestro corazón en el dulce e inmaculado corazón de María, para que lo purifique y así lo lleve al corazón sacratísimo y misericordioso de Jesús. Madre de misericordia, consoladora de los afligidos, refugio de los pecadores, vos que estuviste unida al sacrificio de Jesús cuando derramaba la sangre en la cruz para limpiarnos de nuestros pecados, ten compasión de nosotros, pobres pecadores, que no conseguimos perdonar. Haz que cuando sintamos que nos queme el rencor, la rabia o el deseo de venganza, nos acordemos de vos. Haz que no olvidemos que tenemos una madre que nos ama y que quiere ablandar la dureza de nuestro corazón con el calor de su corazón inmaculado. Acógenos, Madre, en tu regazo, como niños pequeños. Calma con tu sonrisa nuestra cólera. Consíguenos de tu Hijo el don de disculpar, de olvidar y de no remover amarguras, y también el de amar y querer bien a los que no nos quieren bien. Llévanos, Madre, bien adentro del corazón sacratísimo y misericordioso de Jesús. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Yo amo y perdono. Yo perdono y amo. Jesús mío, perdón y misericordia, por los méritos de tus santas llagas. Yo amo y perdono, yo perdono y amo. Jesús mío, perdón y misericordia,
por los méritos de tus santas llagas. Yo amo y perdono, yo perdono y amo. Jesús mío, perdón y misericordia por los méritos de tus santas llagas. Yo amo y perdono, yo perdono y amo. Jesús mío, perdón y misericordia por los méritos de tus santas llagas. Yo amo y perdono, yo perdono y amo. Jesús mío, perdón y misericordia por los méritos de tus santas llagas. Yo amo y perdono, yo perdono y amo. Jesús mío, perdón y misericordia por los méritos de tus santas llagas. Yo amo y perdono, yo perdono y amo. Jesús mío, perdón y misericordia por los méritos de tus santas llagas. Yo amo y perdono, yo perdono y amo. Jesús mío, perdón y misericordia por los méritos de tus santas llagas. Yo amo y perdono, yo perdono y amo. Jesús mío, perdón y misericordia por los méritos de tus santas llagas. Yo amo y perdono, yo perdono y amo. Jesús mío, perdón y misericordia por los méritos de tus santas llagas. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Por mi pecado te pido perdón. Señor, ten piedad. Por mis palabras hirientes hacia los demás, Señor, ten piedad. Por mi falta de confianza en tu amor, Señor, ten piedad. Por mis críticas hacia el prójimo, Señor, ten piedad. Por mis resentimientos hacia quienes me han hecho sufrir, Señor, ten piedad. Por mi egoísmo que me hace buscar primero mi interés, Señor, ten piedad. Por mi indiferencia hacia el sufrimiento ajeno, Señor, ten piedad. Por mis infidelidades a las promesas que te hice, Señor, ten piedad. Por el odio que dejo habitar en mi corazón, Señor, ten piedad. Por negarme a perdonar a los que me hicieron daño, Señor, ten piedad. Por negarme a perdonar a los que me pidieron perdón, Señor, ten piedad. Por los sentimientos de venganza que dejan huella en mi alma, Señor, ten piedad. Por mis reacciones de violencia hacia cualquier contrariedad, Señor, ten piedad. Por mi falta de misericordia en mis juicios hacia los demás, Señor, ten piedad. Por el miedo hacia lo que me puedas pedir, Señor, ten piedad. Por haber preferido a menudo mi voluntad a la tuya, Señor, ten piedad. Por los malos deseos que agitan mi imaginación, Señor, ten piedad. Por cerrar mi corazón a los que me piden mi amor, Señor, ten piedad. Por esta tendencia al mal en la que a veces me complazco, Señor, ten piedad. Por mi falta de entusiasmo y constancia para orar, Señor, ten piedad. Por no haber aprovechado a menudo la ofrenda de tu vida sobre la cruz, Señor, ten piedad. Por mi pereza y omisiones en el servicio a mis hermanos, Señor, ten piedad. Por encerrarme en mí mismo separándome de los otros, Señor, ten piedad. Por esos malos deseos y pensamientos malsanos que ofenden tu amor, Señor, ten piedad. Por todas mis ingratitudes hacia ti y hacia los demás, Señor, ten piedad. Por rehusar reconciliarme contigo y con mis hermanos, Señor, ten piedad. Por mis complicidades con los engaños del maligno, Señor, ten piedad. Por el orgullo que a menudo impregna mis actos, aun los que parecen buenos, Señor, ten piedad. Por haber preferido muchas veces la mentira a la verdad, Señor, ten piedad. Por haberme hecho sordo a los gritos de ayuda de los pobres y necesitados, Señor, ten piedad. Por haber acaparado fácilmente tantas cosas para mí y haber sido poco generoso para con los demás, Señor, ten piedad. Por la rebeldía contra Dios que habita en mi corazón, Señor, ten piedad. Por el miedo al juicio de los otros sobre mí, Señor, ten piedad. Por no haber testimoniado en mi vida la esperanza que hay solamente en ti, Señor, ten piedad. Por haber creído tan poco en que tú eres la resurrección, la reconciliación y la vida, Señor, ten piedad. Dios te salve, Reina y Madre de misericordia, vida, dulzura y esperanza nuestra.
Dios te salve. A ti amamos los desterrados hijos de Eva. A ti suspiramos gimiendo y llorando en este valle de lágrimas. Ea pues, Señora abogada nuestra, vuelve a nosotros esos tus ojos misericordiosos, y después de este destierro, muéstranos a Jesús, fruto bendito de tu vientre, oh clementísima, oh piadosa, oh dulce Virgen María. Señor Jesús, desde lo alto de la cruz, el Señor me enseñó a perdonar. Ayúdame a perdonar y amar a las personas. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén.